Hamut. Arkir kur kar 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 kur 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 adalah sesosok alomani berbentuk kursi hijau. Makhluk ini sering muncul pada malam hari di pos ronda. Konon katanya jika ada yang menduduki kursi ini, pantatnya akan kena bisul segede ban truk. Dulunya alomani ini adalah manusia biasa, dikarenakan saat bisulan suka duduk di kursi hijau. Manusia ini berubah menjadi kursi hijau.
lagi.